Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, który władasz przestworzami, jasnym blaskiem dnie ozdabiasz, darem snu napełniasz noce. Niech spoczynek nam przywróci sprawność znużonego ciała, myśl odświeży, a sumienie niech ukoi łaską skruchy. Za miniony dzień składamy dzięki na początku nocy. Ty nam pomóż swoją łaską być wiernymi Tobie, Boże. Ciebie niechaj dusza sławi, Ciebie pieśnią głos wychwala, Ciebie trzeźwy umysł uwielbi, Ciebie czyste serce kocha. Gdy głęboki mrok pochłonie blaski światła słonecznego, niech mu wiara się nie podda, lecz jaśnieje wśród ciemności. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od wschodu aż do zachodu słońca niech będzie pochwalone imię Pana. Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem: jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem: każdy człowiek jest kłamcą. Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego wyznawców. O Panie, jestem Twoim sługą, Twym sługą, synem Twojej służebnicy. Tyś rozerwał moje kajdany, Tobie złożę ofiarę pochwalną i wezwę imienia Pana. Wypełnię me śluby dla Pana przed całym Jego ludem. W dziedzińcach Pańskiego domu, pośrodku Ciebie, Jeruzalem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Pan Jezus uniżył samego siebie, dlatego Bóg wywyższył go na wieki. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie,
przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie, gdy stał się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Jezus uniżył samego siebie, dlatego Bóg wywyższył go na wieki. Bóg pokoju, który na mocy krwi przymierza wiecznego wywiódł z pomiędzy zmarłych wielkiego pasterza owiec, Pana naszego, Jezusa. Niech was uzdolni do wszelkiego dobra, byście czynili Jego wolę, sprawując w was, co miłe jest w oczach Jego. Przez Jezusa Chrystusa, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Jak wspaniałe są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Jak wspaniałe są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna Twoich stworzeń. Tyś wszystko mądrze uczynił. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak wspaniałe są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Faryzeusze zapytali Jezusa, czy wolno mężowi oddalić żonę? On im odpowiedział, co Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Faryzeusze zapytali Jezusa, czy wolno mężowi oddalić żonę? On im odpowiedział, co Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Chrystus ulitował się nad głodnymi ludźmi i dokonał dla nich cudów swej miłości. Pamiętając o nich, błagajmy Go w duchu szczerego oddania. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Wyznajemy, że w Twojej łaskawości otrzymaliśmy dzisiaj wszystkie dobrodziejstwa. Niech one nie pozostaną w nas daremne, lecz przyniosą obfity owoc. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Ty jesteś światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Miej w swojej opiece świadków, których posłałeś na całą ziemię. Rozpal ich ogniem Ducha Świętego. Okaż nam, Panie,
swoją wieczną miłość. Spraw, aby wszyscy ludzie troszczyli się o postęp i pokój tego świata i ochoczo zaradzali naglącym potrzebom naszych czasów. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Lekarzu duszy i ciała, przynieś ulgę chorym, bądź przy konających. Nawiedź nas i umocnij swoim miłosierdziem. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Przyjmij zmarłych do grona błogosławionych, których imiona są zapisane w Księdze Życia. Okaż nam, Panie, swoją wieczną miłość. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Twoja hojność przewyższa zasługi i pragnienia modlących się do Ciebie. Okaż nam swoje miłosierdzie. Odpuść grzechy, które niepokoją nasze sumienia i udziel nam również tego, o co nie ośmielamy się prosić. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.